Gobierno ta pintando e ley awe como un aprobacion of no di indexering. Nos realmente loke nos ta tratando awe ta un aprobacion di e maneho financiero di Gabinete Wever-Croes 2. Di esey ta imposibel pa nos duna un aprobacion mirando cu no tin jaarrekening desde 2018. Minister Maduro hopi biaha ta bisa: "Ah no, pero bo ta wak e uitvoeringsrapportage." Uitvoeringsrapportage ta un documento politico cu cifra provisional. Un jaarrekening ta blanco riba preto, cold hard facts, manera ta bisa na ingles. Dus realmente, bo ta imagina cu nos tin cu sigui aproba placa, pero 2018 ta e ultimo biaha cu nos a wak un jaarrekening di pais Aruba. Bo a tende marionetanan di MEP caba cu un surplus, caba cu presupuesto na tempo. Tur esey a sucede pasobra gobierno di Aruba wordo CFT a recomenda un aanwijzing riba gobierno di Aruba. Dus na ningun momento nos a wak maneho financiero prudente. Loke si mi a trece dilanti ta tin hopi reto pa e pais aki, pero ban ta claro. Gobierno no tin un mata di placa, dus of bo ta introduci medida, of bo ta baha bo gasto. E reduccion structural di gastonan a keda falta. Nos ta cu a bati pueblo cu dos medida, of nan bati turista cu medida, so nan ta mucho incompetente pa goberna e pais. Ora bo ta un gobierno, bo ta cobra belasting, anto cu belasting bo ta provee seguridad, bo ta provee tur esey. Anto, realmente nos kier un maneho financiero sostenibel. Y mi pregunta grandi ta ki mishi e gobierno sinta ainda. Esey ta mi pregunta na minister president. Bag el a grita lastra henter oposicion cu nos ta brasa corupcion. Pero awor cu tin tres minister of ex-minister di partido MEP bou investigacion. Y tin un otro ex-minister di su gabinete bou investigacion. Un parlamentario di su coalicion bou investigacion. Dat die inval na Cocolishi, den oficina di minister di minister, cu con abo ta brasa corupcion. E no ta cuestion di brasa corupcion, nan ta corupcion. Dus e corupcion structural di gobierno, ta algo nos no por aproba. Y aprobando e presupuesto supletorio, kiermen cu bo ta aproba e corupcion structural, bo ta aproba e falta di jaarrekening, y bo ta aproba un direccion cu no ta bay trece un miho bida pa nos pueblo, dus nos fraccion sigur no lo sostene e presupuesto supletorio. Con ta mira, pasobra no solamente cambio na aprobacion di indexering, pero di indexering, pero diferente cambio tambe cu nan a presenta. Si, no ta esey so, esey ta un pregunta cu m'a hasi nan. Awor bon, nan a bisa cu esnan cu ta traha den stichting nan no tin indexering structural. Se combina duna 2.8 miyon. Esey m'a pidi clarificacion ariba. Paso di loke mi ta comprende, politieke ambtsdragers, o sea ministro y parlamentario, si tin indexering structural, pero esnan cu ta traha na fundacion no. Dus nan bo ta wak e nivel di sinbergüenzeria, cu bo ta bay fix bo mes, bo salario como minister of parlamentario, pero me cu bo bay duna esnan cu ta traha pa un stichting, un indexering structural.